Kazujte kako vaš ime. Naše ime, ako care znati, ti madeš nas ovako zvat. Gašpan, Mehior i Valtazar, to su 3 veterponovci. Ja sam Gašpan car arapski, vidio sam zvezdu na istoku. Po toj zvezdi doznaš se nastroj da bi carstvo uništili tvoje. U moj carstvu car se rodi, novi car da bude svih naroda ovi. Zar nadamo car da bude neka ne? Taj se nije još u svetu stekao. Čuj rode men Mehiora, ti pozove mudrace zvorne, ponesu knjige staroslovne, da čitavim iz prošlosti dan. 10 deta rodi tima, to će biti car na carevi. Za nadamnom ima ko da vlada, slabo mu je ta njegova nada. U meni je sila i snaga, pogubit ću s mjesta najme cara, čim se vrata od 3 vladara. Oj rode tu deski care, pred toga mi glava Altazar. Na istog gdje sunce rodi ka zapada, jedna zvezda vodi. Po toj zvezdi